dalam usia job itu ia tidak administramen itu dia rekrut dalam daisy ini hari dalam job ini. Nah, disebut jadi dalam senarai ini ada mereka cukup kaya ini ada mereka pas A, doktor, dari mereka yang kemudian. Sementara kita break, statistik ini sedang emas. Kita break support, itu tentang satu minggu plan, tentang tentang bahasa kami tentang statistik support, dan pada break dan tidak mendapat statistik support, dan support yang sedang supply ini, bahan dari negara kita break statistik sedang kita emas betul. Hello. Hello. Request people kindly occupy to the left and to the right for the seat, and please empty the middle seat for the priest, maybe around 6 from each side. Lomba lagi dong, cuman teh begini. Boleh no? Ambil kibo, ambil. Kimi kalau sini kenapa? Tapi saya cuman teh no. Ambil. Sisa. Begini di dalam sudah lama. Oh, sampai berniat ke Serama berkabar.
Amen.
At the very outset, we wish our dear fathers a very happy feast. May God bless you, and we do assure you our prayer that the Lord will continue to bless you and keep you in your ministry. Jangan kepada kejingkerku, kejingai jeng belai, kalau jengi baro, ibu ye rumlan mentah kesni. Akan ibu jengko jeng tentang penjawab mentalam, akan jengainya pekerpang mentah kesni. Kebalang kejutulong sistem sistem, kebang jukhat, kemas kerkum yang lelai ke Christmas. Hari ini kemas berkut, kirim doa jengi, in terpentemai yang ialah kejingkulan, tiba kira kai, hari kesni tentang lendoa iki. Kejingkulan, tanpa mu yang belai, tanpa mu kebalang, tanpa juru unang elang kedaisis, tanpa syukri ekifat jemu belai. Hatan ni kemas berkut, ulung dosa, unsur kuya atalik umpnya, keumpnya di bapang, keumpnya di nomor syar. Hatan ni kemas berkut, unsur tentang ya kawai keumpnya, kepengikut keumpnya Krisma. Sementara keumpnya kopalah. Jika jingkemen, jomnya jenglang baru, ingin hoi bisa, ingin ruai bang pasien, katwa ulem dosa bagi lemdo, tidak giu sepeduan dupat, kapupun pa, kadang pesin jam kejingelong, terli kawai baru lemdosa, ubadai ulemdo baru nongserai bukura, kumunami putri jam di apostol. Hakba kin punbangta ya kekenya kekyan kenguplay kedemplay kebekhoy ba kebentang tam ke Eucharis bekhoy hakni kesni kerkhunya kerpal kuaya penyelam ni anjing ruai samas Kadambar ka balais pa laifem riu lais pa laifem riu Thank you.
Musim solo ipai chaublei na kunta jing ai kuntam na kunta gelendok ipai chaublei na musim masorit konkret jadi bantiang yang kisu hakan dengan Eucharis pokoi ban juro ban pen kuntang jadi ni gelendok aublei berkat berki ipai blei na mengilang bebit balen nyam yang kene jing maya pokoi kami ni kubur mengilang kinong pok ngapla Bandalamat dikipot juni unyalam ini saya kecil bom cukun. Amin.
Nomor the balai spa South Riu. Iba Dominic Biam, Bakiyan Gesem, Undur Renta Kiyan Nagunta I Estanian, Bakiyan Sikatun Taksi, Bawbren I Pili Kuat Ikat Judgment, Bakiyan Laban dan Hai Kamjam, Hamdu Im Kanti Kumpistan. Oblay may balapan sila jalaw ko, malakam manuel jam may daw mensil bakol. Ban bila pulang yu presu trai, dosa sunai balai bamini bala pulang kinong yu bentalan, hari berkentang yu, ensemini bangin long kibasaki haga putai, ya Jesus pa, na utrai jeni Yesus Kristus kon jami, ubai berbasin syari kadbatme, hari long away jauh mensil bakul. Ublay junam la junam. Tungtar bagdang syam, syam, pansha skor, tapulay jumur, jumur banggas kam pa jumur. Boleh nak kita Israel. Uben se utrai blei udan hangan. Namar utrai laban slay dengar. Bandra ya kubor bhag syekh baduk. Ulama dengar pan span. Ya bala luwet terdono. Pat benar ya singlai doi hari kodi. But yang jing bulan hari masyak sedih, but benar
ya kesenam jang kejing sebut utrai, pada kesni jang keput ublay jomi. Ban pentingan yang itu di bas ngausi, ban ayah itu di bas ngausi hasion, ban ayah haki ya kapan seniat harga jaga utepay. Kaum penyang kejingkemen harga jaga yuman. Kejalikup kejingiro harga jaga kami sen bertolak. Henry yaki en sakot lindo jong try. But kibreu kis ekran shphang jungki kimentri ublay jomi. Ngan saay bay jong yeki da shisha. But ngan sayate bati jutang kabane junam yaki kun iksir joki ensa itu apreng kijat benreu. But yang ikut kita joki apreng ipai benreu baru ibayo iki insa kubur iki basilong upai benreu yang iba utrai ulat itu. Ketin jong try. Kasam kapapra kendai kenambar nyew spa nyew persan. Kenambar kaban nyew spa nyew persan ruai antipon kabanangkong kerekot kat kendai hadu ar nyew. Ruai kerekot antipon kabanangkong kerekot kat kendai hadu ar nyew. Baba Surya
bolong usaki bashamya. Ubenang kong bani ipaya, but unong sunshine halot iski kapal. Hautau bigi jeni, baru pelak jeni lagi pop jeni, senam jauh, baru pelong jeni kahima, baru dok hau blay, baru pa jauh. Hau kan long kubrom, baru bos susah, junom la junom. Amen. Hakmi, wan kilo, baru smart baru kan yo iyo. Baki tolu kebala dunia. Baru kita sendiri jauh kepercayaan. Kesayang kau na kebentar doa. Na sisa kunta. Amin. Ngalong alka dan omega. Uong try ublay. Ubalong uban sawan. Ubadan war bago. Kakpin jauh try. O Jesu Alaihi Nasran, agabal pensang penrang bayau, bakul Alexa kesinako, kumbau juleha kesni sabar, bakul yang bankuli, bala ayu yang kita jamunang itu lupa Isaya. Ulah beli kita, bakul syamnya jaga, aga balato. Mensim jemutrai ulang hanga, nama rula pensle yang abanyala, yang kubo bahaki badu. Ulah payang aban benar. Ya kecing lai lui hati koi di, bat ya kecing imampiang hati bamala, ban pelai lu ya gitu kebasya ban beng, bat ban benar ya kesem mapiang pun jong utrai. Ulat ni ya kata kita, bagula aino ya kahorong semua. Bakula syong, bakikmat jong baro kibadam, agasin kong, kilapay siya udang.
Kau sedang berkeren haki, mentah resmi, ya gede jingko, lalu urlong, abayosnya umapi. Kau gospel jong utrai, Tumta Minsham Nagajingri Blay Kabang Idang Shashkon because Neng the crowd Kabayan sa Samani Daulun Osa Ibalong Kumukni Uma Hatay System. Nato pemilihan diocese selesai ada Andrew, Bishop Vincent Kumpat, Bishop Manakong Jawa Jawa Diocese, Wangkwa Himplay, Wakot ya dari Master Kum yang Kum kata Priest Day dan Day keski jam kelenda. Bang idang ya tengnya dari kam ya dari keski jenati keski jam kelenda. Si bulan berpindah antara sini dari Jambi, beberapa ini rangkaian berkerudan di sista Juni, katekis menteri barang-barang, berarti ipar duit jauh lebih, bersibun berkiwan bansuran bagi agar di sini kemas berkumpulan, berkembang amantan dari rukusi bulan jauh kelengkap. Nah, itu di bawah kelenda Juni, agar di sini buram masuk pakai di bawah. Nah, itu yang boleh pada berku yang tak ni di tinggal kelenda Juni, agar di diocese berkait kepala katra jadi kepala, bakat tu bagi institution Juni, di college, di school, seminary, institutions untuk ada. Nah, itu besok dia hidup berdan di sista di parlemen. Bapak beliau bertalang agar dia masuk ke yang utara jalik. Bangsa Malaysia dengan dia agar dia pusalan agar dia segi beram yang bertingkat ke yang masuk ke yang dan berjinseng yang disuruh yang ya, parlemen jeng kenetan lendok, tunjuk video haris pokok, kebahagiaan pendeta, ada seni palai pokok. Nada tahu jam beri jenai, nilai ikan, jika benda desai, nilai mental seni. Dear fathers, I feel very special to be together for our Christian Mass at the beginning of Holy Week. Each year at Christmas Mass, we praise our diocese, renew our priestly promises, which we made on our ordination day. This renewal of priestly promises is not only meant for us priests, but for everyone in the church. Kini kita pertama yang kumpulan Johnny Kedenda Bangila Sim Bangila saya di bandar hasil pekerjaan ini. Kami tanya ini Kedenda Henry Nabata baru kita remeh Johnny harga balang. It is the renewal of our identity as Catholics, as believers, as followers of Jesus Christ, and as sons and daughters in the family of God, His church. And so, the oil which will be blessed and consecrated, the Christian oil, will be taken to our parishes
as the sign of that identity in the sacraments. The Lord uses for the Holy Christmas to anoint and to put His Spirit upon us. As we are coming together for this evening for Christmas, let each of us who had been baptized and confirmed say like Jesus, what we have heard in the Gospel of Luke, and also the same thing we have heard in the first reading, book of Isaiah, which says, "The Spirit of the Lord is upon me, because He has anointed me to preach the good news to the poor. He has sent me to proclaim release to the captives and recovering of sight to the blind, and to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the year of the Lord's favor." By this Jesus anointing, Jesus gives us a new identity and a new mission. If we follow Jesus, He invites us to become holy as He is holy. We do that by living in friendship with Him, that we can know Him and love Him. This is the goal of our life, to become holy men, holy women, and become saints. But of course, human as we are, we know we will never be made perfect like in heaven, like the saints in heaven. However, like many of the saints, became saints because conversion is the task of a moment, and sanctification is the work of lifetime, because our Lord is working in us. Therefore, we pray for the grace to let Jesus to change us and to strive for holiness. Commenting on this Christian Mass, Pope Benedict XVI explained that oil in its different forms accompany us throughout our life through the hands of the bishop and his priests, as part of the language of God's creation, beginning with the catechumenate, baptism, confirmation, and holy orders, right up to the moment when we prepare to meet God, our Judge and Savior. My dear priests, religious, and are they faithful? As we come together to participate in this Christmas this evening, I would like to share 3 things for us, reminding ourselves, me and you all. First, the words of a priest. Our priestly ordination placed on our lips the word of God when we speak, when we preach, when we teach, and when we give counsel as priests. The faithful listen for God's voice. What a sacred trust God has placed on each one of us. What a blessed opportunity we have to uniquely lead the faith to God by speaking His word to them. At Jesus' baptism, in St. Mark Gospel, chapter 1, verses 9 to 11, and on the Mount Tabor of Matthew Gospel 17 and verses 1 to 8, the heaven opened. The Father spoke to the Lord Jesus, saying, "This is my beloved Son. Listen to Him."
in his journey to Jerusalem, Jesus gave a mission to his followers. Whoever listens to you, listens to me. And whoever rejects you, rejects me, and the one who sent me. St. Luke Gospel, chapter 10, verses 16. Therefore, our words matter and powerful. Not only what we say, but how we say. Oftentimes, our manner of saying can be more instructive. Kind words can heal, kind words can kill also. So let us, my dear brother priest, let us be thoughtful when we speak. Let us be careful when we speak, and be faithful in our words to the truth. Secondly, the hand of a priest. The priest's hand remained anointed to sanctity and to offer sacrifice. Let us look at our hands, whether they are smooth or wrinkled, when the age and the passing of time. Our hands are anointed with holy chrism, oil as both instrument and symbol. A sacramental instrument that baptizes and confirms, and a sacramental instrument that blesses and absorbs sin. A sacramental instrument that consecrates and offers the bread of life and the chalice of salvation to the faithful, and the sacrament instrument that touches oil to the head and hands and open the door to eternity. This reminds us what Saint Teresa of Avila says: Christ has no hand on earth but yours. Yours are hands committed to labor, which is in itself prayer. Laborare est orare. And their work is to bring comfort, compassion, peace to the people entrusted to pastoral care. May the Lord help us to use our hands carefully for what is good. Finally, the heart of a priest. What can we say the heart of a priest? As the heart of every person beats and pumps blood through the rest of the body, keeping it alive, the heart of a priest pulsates the life blood of the body of Christ, the church, keeping it alive. St. John Mary Vianney says, the patron of the priests, the priesthood is the love of the heart of Jesus. When the heart is pure and simple, it cannot help loving because it has discovered the source of love, which is God. Therefore, my dear priest, the heart of a priest gives us the truest meaning of the words he speaks and how he speaks to them. The heart of a priest gives truest purpose and direction to his anointed hands and how he uses them. The heart of a priest gives the truest love to those for whom he was ordained and how he serves them always. St. John's Gospel, chapter 14, verses 1, reminds us, do not let your hearts be troubled.
have faith in God, have faith in the one who called you to be priests. As we celebrate this Eucharist this evening on this special Mass, as Jesus' farewell gift to the Last Supper on earth, on which we remember the on Holy Thursday tomorrow. On the night, He also gave us the gift of priesthood. Let us, the Lord, this evening, to strengthen the bond of our priestly fraternity and unity in celebration the Holy Eucharist in the Church and in the world, that we know that Jesus is real, His love is true. Let us pray to our Blessed Mother Mary, our Mother of the Church, the Mother of priests. May she intercede for us as we continue working and making friendship with her Son, striving for holiness and to bring everyone to know the reality of His love for us. Beberapa gereja, hari ini jamin ada hari ini jing pusandang dan bentai ini jelati batipi jadi dor ini likely ibarat dam dibani dan kampung dendok kata ini penting balong kumbaang hari ini hidup penting balong batim badan bawah. Penting bagi gendok, gendok bagi tuai, penting bagi ab isikai, malah deki doblay, untuk mahu hidup, mahu beli uang yang diselan haulo tabur di keladu bisu, undi biukur di jalan terus ngabiu, nanti lepas ngatepan biru, banyak ni dari beli betul. Andai ada kabor jomblay, ni syak ungkut, ni yak kabor, ungkut jadi, nampak sin umblay, nampak sakramen, ba ni persang katala, ban yalap hati, ban red hati, ban hitai hati, tertin jomblay, walau kadim ban badan bor. Wa'ad tadi, tiki, jom dilindok, lapan selek, kabor ketang. Tidak di keba ngitrua jingkria, tidak di keba ngitru, jadi di pantai. Dua bagi dua, ban pendekam yang di sini, nak kerja banyak jingkru. Harta di pantai, batin jauh dari jingkul, bat dari jing ai jauh lain. Bakat do dari kedua jauh dilendok, kedua jadi dilendok. Duai bagi long berpul ke danur, duai bagi jakung ke danur jom disu, uang ikai nana, abang long berseri berjenut, bat ujuru abang cenci umbang gospel bionis, nang bahasa betetet, wat puslai basler dia. Kata abang disu ini abang kita saja, ngai hangat, ngai kita apa so duai dari sini. Mafiru dia bertalang, kata dah kesin, kata jilau dendor jenis, kumbang mentan di dendor, bat insaki yang try, bat ni penroy yang sini jisuk, kata lima yang lain. Ada di Eucharis pukul, dan selama kabor ini, bat menjuru kalahan ini bagi ikut kita dua lain, menginjak kita juru, menginjak kita juru, kumbang bercerita dan Teresa bila berpoi kau, Yesus berhenti, dari Yesus. Mereka ini hendak, jadi bawa budaya baptisma, dan budaya Kristen, budaya Kristen bersih. Dua yang ini, jangan ada ini berkumpulnya, ini kebenaran ini banyak berkumpul, banyak jangan ini. Any Lord Jesus Christ. Kirang doa so bagi
jeni kin sepun kemai yang ni lagi jingkular bakila kai akas ni kentang dosa boleh ki jingkular bersekriya boleh bagi pajang. May I now request all the priests to kindly rise and renew their priestly promises at this moment. My dearly beloved sons, on the occasion of our annual commemoration of the day on which Christ our Lord conferred His priesthood upon His apostles and upon us, are we willing to renew before your bishop and in the presence of the holy people of God the promise you made on the day of your ordination? I am willing. Are you willing to be more intimate, united with the Lord Jesus, and more like Him by renouncing self and by renewing the commitments attached to the sacred functions which you joyfully assume out of love for Christ on the day of your sacerdotal ordination for the service of the church? Are you willing to be faithful dispensers of the mysteries of God through the celebration of the Eucharist and other liturgical functions? And are you willing to discharge faithfully your sacred duty to teach, imitating Christ the head and pastor, without self-interest and from the soul by zeal for souls? I am willing. Are you, my dearly beloved children, Mentawang dosa pun pasuk ki pajang ulai kerpada pi menduai dalam bentar ki dosa ni kerpada ki baru asnya bhavan jengah ni lekor dan tungkat dosa menduai bentar ki dosa. ko phi ki khôn stan be e janga ko pai ble to duai na benta ki benda jong phi to trai unthe alor jong phi jinga e ma bon satak ba kin ya ne pum ki mitri pres balong benda lamba nang ba kin ya lam ye phi chau jisu balong katlong jong be jing pelim wai to sa ye ki wai jingi Tuduai, gokon be e janga, gopai ku lei na benta jangaro, ulam sarai jumpi, mangan la kan pendek hok ya ka kamram apostol bala penkanti anga, kum chatri barit jamu, bat bandong hapdeng jumpi usaki baim, bat bajanai bantong ya ka doru pris, badai lenda, unang ap langrat, upen rat bat usakri ya baro, Oh, try Jisu bagi buku yang kipat rengai bar. Yang kedaisis juai kilong pa kilong kini. Pati kon samra bat tunjuk barak ki yang kena ridro. Tong ini juai yang try. Kau try dikendong ini ha kicing jogu bat unia lam ini barak dilendok. Pati pa jublai sa kicing bom syukur. Amen.
Kosong dan untuk keluar. Zawandra ya di umumnya kita seperti atau tentang hari kepor atau mas bukhoi atau juru yang kubar kawan terwaki syurga terpalik wayar dalam ini kecil dua juta Sila ka nambar buay lais pa prapewan. Lais pa prapewan. Jini Joni
bat jongki Allah yang pun akmal blay pa dan bor bara ai bagabor jogene gitingnya putra ini kerpat kan sai khoj daya giting pokok barim jongi bahkan penroy hani ya giting imbat mai bahkan jing penim dau presutrai jongi utrai undon rengkat bati sahabat kepadai kadai di dengi bagi penim yangi amal lekapor bagi cakap banayo yame o kenrat lopa bakut kepadai ben borbat bom jukun namada biji penslai jauh pensai bakut melapulong yukun balakama marwai jauh ulanda romba jauh bitutang batamai bat bom jukun bada kesanjur bom la champang jauh Mila sobha banrai bijing long denda pamarwei jongu kadei banyai teng haka balam nama bau krisun tahu punkut da bijing long denda batin jasim ya gitu lakulang ki jongu andrei da bijing ichi para ujegro ya kibreu batin long jenang ya benta ada kamu makan tanjung, tak menjimbo ya kiti. Ujian kiki bahan penmentah ada tanjung, ya bikinnya jam berdisi supaya benrem. Bat pengkreat mati tuan jembe, ya bikin kawai pasca. Bat dalamnya kipai bakur jembe ya bikin bat saya kita deketin jembe, bat pengkelanya kita kisah ramen. Kadbangi pusyang kadla kadyai bantelya daidor badu prisi badag baiti lagi jengim na kabenta jombe badna kabenta kejim penim jegin man kifara jongki ban terwahame yaki ya sachi ke bayaine jong kejinge badka jingi batumta potra yang kadbat kian bat ke repo Ngiro ngi ayo ya be kadbani berbena data jingmen. Hosanna,
belai jingmur ka simbang ta pura teka jingre belai aka kenya ka kham ka bukho aka bau pu ba ka wang inkla long shika met ka snam jumut raj ni Jesus Christ aka bo jong men sim ubalong belai Da sisya memang bukut ketrai berdaya ham pabaro kibam dan hal pinyaro yame. Nama tanggal kun jong utrai kini Yesus Kristus. Karena bor berdaya trai jong bensin bukut me ai jingim. Bat me bukut penkentang ike baro. Bat menju sanger bandum haliday laupai. Na pada do kami hadu besar kesengi. Antruai yang kenyat kiam bukut syar ketel jong me. Dapat kotrai keparit nyami pada ujung musim mensam akan pukul ini cenai ibarat orang tentang ini batin kelarong kabel pasal Islam jauh kuai demi puji Yesus penbentar yang kini kecimaya nama mahuhi hakabe malai tilayu ulasim yauku pada ayu yami ularwai terku ulang dia pada air dan kesunahan uang dosim batu dalam negeri baro nama negeri kelong kamet kena ya kebenai di na kebenai jompi Agak program dari orang berciri berkuri lepayu yabe laduai terku belai laksanakan wang toshim batubi nalim ibaro nama dari kalau berkuri cobasan jana jauh ditang berkulai berkontribut ya berduri dan berdai jompi benar berdai dibangun na berdai cima yakipo toleh ini antarma wira Kaji mayajong kajingan Kung penjana ini bandang itu warung jemput kami, namun itu doa penang penting. Dapat dibalaji kami. Kepanggil enggak kemarin tesoti buku kami jauh lagi, enggak batu sep buku kuring jangkan. Dapat apostol buku bagi mati berkra berang-berang, enggak bagi buku bara hagi bangsanya penjauh jingerat, jingesat dan bukan kut tenti hakmat kami. Ini kerpahan tuai boni jingknya jing penyusup jami. Unpan roy kesuk kesani, wajib jing penyem yang keberkai paro kawai. Dosu bahaban penskam, hal jingeng bat kejingin, yang balang putrim hanmi kesla pertai. Ringkat balu syakri jami, u Francis, u Pawa Kuwa jami, u
Ferdinand Bishop Changi. Kakan hun ki Bishop, kilin do baro, baru pai baro, ya uban milapan long jong mai. To sel to snap ejin duai jong kani kaji kasan, kabal melakot panilum nang akmat jong mai. Ko kwa isbon, akajing is nay jong mai, to look lang haladi, yagi kun jong mai baro, ki bala sapyang hasat lang kabartay. Ya dihamkan kipara jungi, cendram paten the kibalat lano, balik itu baro kibalakan senyo bahaya me, syuab iklan nakane kecingin. Tu yang iki nak kecingin syak hima jomme, hangta ngikermen pandon, bangini hulang nak keburom jomme, dau pris putra jungi, dau pametese kaperte ya baro kicing bahang. Mentah ulang doa sat pinsutar ku ya ku umpunyang ki bapa aban sependon kam lagi ulang doa man pinsle ki bapa bersitom haram tak bagi jinduai banjo ya jingai na oble Dokra jong bara kejing kingen. Me balaman balang khun jong me en tunko ya tingklat tiswai jong kilampang. Tos ngat isnei ya giduai kebami na kejingai. Top ha na beneng ngi kerpat gini ya bersih buku jong me unang pentingan. Halo jong kani kaum piang kaba me lap sobha ban kini na kijing tum bat lung ban ai jing klain biang ya ki met jungi to kajing ku jami kandan bat baro itu kiba insle dagani ko piang in yo kajing ko jingkhia lakin leo hagamet ban atamen se ai batan enweng no ya baro bijisu jintraha baro bijintlat jinswai bat baro bijipang na bijintia ai ba kumpiang ko jome ko trai kanang kaba mehi mekku na kabenta jungi hak kerteng jong trai ki Yesus Kristus ubaim masensya bat me junam na junam amin. Dahum lembatu baharu, kalom reble pablo, artino kwe chongen sebaku, baro kurong kajiro, junam la junam.
But inyo kiniyadan na kiniyanjan baro. Karbay na kininti na kinintermen pakul. Bakit iwan pa na panintingin Yesu Christ. Wat kwe ki pot ni re ki ni to kabalang jamni wat ha ki spun jamni ta ay ka ki sup ki tali kwe ka tum kaman jamni mami ba im barbasan cha junon la junon amen ka sup utrai kan don parapol ka baki Tolong ya Tuhan, kita Yesus, iway highway pa. Tentang ira pos ka por pan diang ke communion berkhoi ikum tala terkuat digital rumde ke jero ke jinge jang ke balang kaslik dan sementara bak ni ha jingwai abang diang ke communion berkhoi Lembah Jingwai, Basan Dokra. Lembah Jingwai, San Dokra.
Bar aspa a. Number right aspa a.
ya tuai. Ye kerpat ya me dan kecing tuai pasurit ko beri keluar barat. Begitu ya kibar melakukan kemai dari sakramen jome. Ilang berbit bankenlah sakijing yubi batian jong kris. Mau berim berbasencar junam la junam. Amen. Menta ulun dosa un seberku ya kumpnyang kinang persyang. Akabat ilan do tin sependon kambat un selai kinang persyang. Ban long Kristen Katolik asyua bikin jo di baptisma. Koblei Nagabor katanya dah jauh pai jome me berabo harum yang melatau ya kedap jong kejing klai tosok ha ban kerku daun penyang ban hati nong persang ya tiba en sepenslet daka ai ba kejing store kejing klai nang ba tin yo ya kejing start berkebor blai ba tin हम सबको यह gospel jong Chris jong me, tin pendet यह deity jong kecil pendim Chris jenim Kristan, tin cerhan, kun ki bala pelang ki kunting babido tin kemen aba khag mai ki ba Lendosa munta un sepen kentang ika Krisma un kya plat ke jingyubi Pakun sepulsan sim halor kini keumtnyang kadak pesin jam jingwan hia jam sim buku. Ya kini keumtnyang en sependon kam. Aga bapun slay kikon jam blay. Aga baptisma buku. En sependon kam aga jam sken. Jemput tentang lendo bakun joru aga jemput slay kedua bakikan roh ke yemani aga puat tentang ya ke yemani. Kepala begini, kalau ini kuai, jauh dari pagan bor baro, baul perku banten kentang ya kini keumpiang, nampak itu kebaan sepensle, ya kemet jengki, kini ya jingsle ha kedonut, makin long kebagi don banyak, ya kini sispa jemu. May I request all the priests to kindly extend their right hand towards the sacred chrism oil as the bishop pray the prayers of consecration, a gesture that signifies the union with the bishop in the sharing of the authority to build up and sanctify the church. Oblei, me beraya baro kicing roy, kicing ay bersin. Yang sobhai kamu kadam kebalan ka ay hameda kicing kwen lamba kasur jongi. Dei memiken habasdang pada hukum ya kekendau banpemi kiding basisok. Bad apdeng jukil lami kiding olip. Bala ay hagani kumpniang hagaban pendan kam banpengkre ya kene ke krisma. Dasisya udabit dan kemesim yatho lupa. Bada kebayun ilupa ya ke sakramen jong kejingai ay jong me. Ula tentu bahan slet ya kikmat jongi. Tapu umpniang, bat haba na penciptam ya kipot sang jang kepertei, tak jing selai Kaparo kalau penbenai kejing sup, lawan biang ha kepertei. Lambang plat ding olip, lapan pau pa ya keban mensa ai, ha kibenriu. Ya kene lapan pura ha ya kebabiang, lamba tidak kising kibapau, bat haba indala satkoi, da ki baptisma. Ya baru people balale di kunsle da kene kumpnya kapul kemen bat kepercaya ya keduk mat jeni nanta mi ai ka hukum how Moses ucapri jamiro bat ya waran para ju ubalasum shwa da ka pen tentang lendo da bat kunsle da kene kumpnya la pendan buram sisho ya kene kumpnya
Abang kon jomil Yesus Kristus trai jungi. Uladawa ba pen baptis ya hakawa Jordan da Yohanes. Patnanta mehi enda lapha lapneng. Yang pensim bokoi agador jang kaparo. Me lapan benar da kasaki jang kasur kababur. Ba me sabha yau ko bamalway jang me. Ba me lapan ishay ba me lapan jor. But penslet agum tiang jingmen yahu but ban ya kipara jemu umba udapin benar ya gijing i jang unoy itu lupa nama kata mikaparit yami kotrai bagani kum tiang keba melathau men saubha ban kumkoi daka jingkar ku jam ni, but penrung ni ka bawah jam bersih bakul jaga, tapi trailer jam ka bawah jam Chris jam ni, ubah nak kerteng bakul jamu, Krisma kan ya kerteng jam ka, badak kami lapan selek iklan dok isim, kena itu lupa timati jam ni, so pensekian ya Krisma, kami lathau bagan long kersak permen jam kecil penim. Bagajing ay bajanay na kabenta gitu iba sapen samay lang ba ka baptisma ka ay banda penkentang da kani gajing penslet ba da ka bapendo na ya gajing job jong gajing ka banangkong in kalalong ka tempel jong ka boram jomne bating sing yuhi da gajing im ka bakoy ay bakat pun ke sakramen mami labo kinyo ya kekedan dong sim dong do bab nong itu lupa en pun pong ye ki da jan hor ba jing wang yap shu ay ba ya itu kiban sakha kamai da ka badang bersim bakul kani kanong ka krisma jong ke jimpenin ba kan pelong iki inong yo benta hagi jing im bom jukut ba hagaburam bneng Dau Kris Putra Jemi. Amin. Putra dan rengkat bati, rengkat biru. Ublay dan barbarau berkuih upah. Badu kun, badu mensembahun. Amen. Tuya Yesus, kamas kalawai. Isamu, Yaumeng. Terlihat hati kesimpulan jangkin ini. Please be seated for 1 minute. I could play, no problem, I play, I need to kembalian pengguna dan pengila dan penjek dan masuk dari jaring-jaring ya dari kegiatan yang kulesi bon di pada bala dan bilang ada kata ISIS misal sing na dapat musim semua dan kedua dan hingga juga hingga macam AWA dan kita yang datang jadi dapat bertanya di dalam Yesus Kristus. Bahkan I play pada Hilarius, pada Lawrence, Paswell, pada Agustin Lamin, Bateri yang di Paris Katedral, Batu Joro yang kinam yarap, hamba, kilaukmi, kisamba, kisista tadi, nahat lain pemben yang kuatjual. Berharap yang ini kicing yang juni kalau biar baik pada dijemput coblai. Beli sikon nyepi kiparwet bawan lagi Paris lalu ikatiki semi bad kini ramba balam bad kunjuru jadi samla bad kina keher barit. Hari beliau kina 2 Juni berharap ini hari ini kedua ban satri ya boleh berdoa ini. I think this opportunity to express my sincere thanks and appreciation for
all the work that you have done, my dear priests, and also our sisters and brothers. And I take this occasion to wish you a grace-filled Easter in this coming Sunday, and also blessed Holy Thursday and Good Friday, and for the midnight. So may God continue to bless us. So once again, may I request all our priests and true faithful, please stand up. We'll take a photo of kind of remembrance for us today. Of course, jaga Jerwai, Kristen Burang jaga impian, akan bagi berdasar kita terasa dong, ya. Tuhan yang kuayar bagi Jerwai lang, nasi itu Jerwai, wah aku sekali makul. Sekarang hari ini lang dulu. Nomor baas Pak Andai Kau. Aspa Andai Kau. Nagabenta bercimbung piang, nasyatang ya ki beri jo ki padar, ki balas ha man lagi Paris, ya ki wegi pada sabha kamde nabenta jo pita nabenta jo ki lendok menenkan nabenta kesatumen. Ya don ba sim tik tik don ba pandro asal imla ban air ba kade la hangtam na lale yang tam nam takam jo ki lendok. Ya sabha wa ekni gede jajai pada one from each parish will take so that it will be crowded and will not be also dan huri-huran dan bantuan semeja dalam dapat tentang dapat ku. Dan tentang kunehi, ya dia kunehi cendur masa kenal tentang itu diberikan macam itu.
Number South Pak Arthur South. South Pak Arthur South. Voices, Safari Sadi together. Presentation of priest here. So we are requesting our priest to be here because already faithful are giving us the presentation. Sejak berjalan untuk menuju Borok Upaya yang lain, hantam ini sini Borok bersih burung yang berpedang. Sejak ke sini burung masuk ukmen yang berpedang, ia berada terkutuk ini hal kecil yang hidup mana sini. Terpa ia berpedang siapa wancong yang menikah ukmen yang yang hidup, lalu ini kecil burung yang hidup tidak cipa ini. Ini kuliah ke Presiden yang Imambe ke Martina Lemon siapa wanciri cemat yang ia ke address kemudian tentang kepadam. Hadene TM yang terwai berkongkret ke JCYM. Hadene TM yang kecil siapa yang kepada kuasa kecil itu berkado dan usenjuk gambar sekretari yang senjuk gambar usaha Quebec Magnium siapa mandu berkongkret. Sejak berbagai yang di negara yang ini siapa wancong yang menikah berkongkret negara yang ini. Hari pun kuliah ke Presiden yang ke SKA jadi ke Madam Martina Lemon dari Lemon siapa wancang hikmat yang ia ke address kemudian tentang
Napuntan, ilim ko jogi ko Yeho try. Yeho try. Yeho try. Ku try los mai un on bali. Melong lendo shi juma. Ha kene terukwa. Jesu lakde. Baru lakun shisha. Bakane kecutang. Kolong ke bakamba. Hako kecutang beri. Laduan hun kilendo. Nama kecinya. Kekangla diki. Bangsa adika. Henry Jesu. Nama ba usaha hijunga. Udon kecilong lengga. Bangduna. Nama kata. Ulah barbor. Panpikir itu dibalik. Cajan jauh. Nama uim penyelesai nak tentang jomri, nak cici caki hebru, kerenong kerenjil, terkait akwar dan kehapusan. Dah kebukuran yang emas Reverend Bishop Ferdinand Dekan, ibadai inang cerai bahagi itu jom kejolai reses. Reverend Father Martin Shulam, Vicar ka jolai reses. Reverend Father Crescent Lalu, ibadai Procurator jompa Diocese Jomi. Bagi pi in do so blame. Kiriu yang kentai bercurang. Kibatway akan Diocese Jomi. Kajangit terbesuk kebakunan di bawah. Pakunjuru, seni burung besuk bakunan di bawah. Pada kecil kupar, ngai kejadian sampai di bawah. A warm welcome, dear fathers and brothers and sisters. Hari ini kesini, kebakar pang jompi kilingko. Ngayen hamne nakayen jompi laising, keseng ramba, keseng tentai katolik juai reses, baket seng sangka. Control your Jawai rises. Karena kami sen jami ketumen. Pada ini jepi. Kilendo soble. Kiriu yang temptation rang. Kibai wan kui siapa ni jaga tentang. Hati ni kepor. Nasim yang kini kepor ke bakar dorang. Ke jompi. Pantai pau. Ya kejisam mo jepi. Kilendo soble. Pakirinya, ya kejinai kilut jompi, pantrai, hakakam kejong play. Kejisau rit kejompi, pansyekri, yang dipajong play, bagi kejadian ringu hi barok. Lambang, kikin takitang jompi, kita kemai ni barok, bangbuk sida. Yau Jesu. Kublai si bunyi pi bama indo, Babylon inuksan, balai hak jini. Piai long berbuat, kibadak tak jenis lain bagi jenis jualan. Kumbang nilai senyum, nak tin jumblai, bagi gai sejilong lendo kebangduna. Lembah jumpi, bila akan menjani ni syawblai, lembah sakramen. Ni semua dipi lendo, pakirim yang kentai bersenang. Ni dipi, ni buram dipi. Tengi tumpinong tray balik jom kadaisis. Ni kermen, bagi ni tray rangkat. Dalam kecingit, pat kecing kerben. Na kebentang dan pengyari yang hima jom beli. Ay ba tanya kata yuk koi, tanpa kemari, tanpa kelam susu. Ya kejingit kejongti, batang rak ya kejing subhat kubun, batang yalam ini, siapa kejing maya pasca, dah kejing kermen, bat kejing kermen. Once again, happy feast day to all of you fathers. Kublai Shibun, thank you, Mitala. Pledge one of President yang ketua
welcome speech yang ini kamu address ke APP halon yang ini kamtam halon yang kita. Dan ini por ko yang ikenro yang kerja CYM yang hawan curi cekram yang APP yang kejengguang. Ada nete yang ini kejeng es yang hawan yang benda yang di kita dan para yang desen yang hawan yang berukret. Check. Kajian besok community group by the night. Komentar sini kasi bang kita berorong pada itu orang ini kita kenal juga jual akses kaki movement. Ni gua akan ada reason why. Maka reason why atau komentar sedikit itu atau ada ni perasaan dasar ini penting jadi important. Maka reason why ini berok hilang benda semua cukup.
yang jadi CYM untuk jengelam yang music secretary yang mulai itu berjuang show mesin meminta yang di pedang mulai orang tu berdoa di plus sejisen jing hak di buah hari meminta yang kata yang boleh sebenarnya isinya bahan yang benar lalu bishop lalu benar rock. The Korea Most Reverend Ferdinand Carr, Bishop yang Ketua Diocese, yang Bishop Wan Chukman. The Korea President yang Kesenrangba Utuma Henry Manar Kamjole yang ke SKK jadi Shillong Unit, yang Wan Chukman yang Jim yang Bahane Bentar, Bishop yang ini. Presiden yang Dirangba Umar Henry Manar. Karena jenis yang hanya minta bishop ke jenis hati dua head. Korea Reverend Father Martin Chula, VG Chancellor, kami boleh Parish Priest yang bersutengah Parish, yang bawan Cekmat Kedar, Korea Presiden Manbay. Bishop Pak yang di yang bawan Cekmat. Korea President Manbay siang hari kecuali siang hari tentang ibadah Martin Chula. The engine of the Bohet hari tentang Martin. Korea Father Reverend Father Christian Royal Mission Procurator siang Kadar Wan Chukman. Korea President yang berjaya CYM Richard Bruce siang pendenya ke jenis siang hari tentang. Karena ini jenis mahal kami oleh Korea Reverend Father Hilarius Damari Parish Priest Cathedral Joy Parish yang Mahadra Panchukman Korea Advisor yang Senrangba Michael Nongju yang pendenya ke jenis yang mahal Sekarang Korea yang dipertujukan yang dipada Jepang yang lisensi yang malai Hachong yang dipada pendenya ke Lion Hachong Yogi, Kifadar, Reverend Father Augustine Lemin, Joa Parish, Reverend Father Dominic Kampat, Bishop House, Reverend Father Econometry and Redamare, Bishop House, Reverend Father Nantha, Bagas Samana Pastoral Center, Kapalang pendeni dan ukana ni kurtu kita dua ke organisis yang kita jual parish. Father Eborn Midhar Sutuna Parish, Father Lawrence Coswet Joai, Father Policarpus Shilla Umulong, Father Martinus P.A. Umulong, Father Lambert Khar Seminary Umulong, Father Lapantris Utong Seminary Umulong, Father Smiam Sumok Namdong, Father James Barrett Namdong, Father John Michael Marbo Baruto, Father Jock Perto Baruto, Father Vikiat Orlando Khar Lambai, Father Baimi Pale Lambai, Father Ivor, Dennis Nova Minsnat, Father Macpherson Simply Minsnat, Father Mati Midas, Father Fidelis Hawa, Bishop House, Father Pascal Sheila Amlarem, Father Jacob P. Amlarem, Father A. Anne Baransan, Jalpet, Father Royal Vinod Saldanha, Jalpet, Father Thomas Sutna Yoshia, Father Thomas Bara Yoshia, Father Yohanis Kwan Period, Father Antonis Elvalam Period, Father Chaninska, Father Daniel T. Gaji, Bendihiti, Father Wanan Aku Thana Yagam, Lalakadong, Father Sebastian Silva, Lalakadong, Father Petrus Perea, Domshlong, Father Tonio Matthew, Domshlong, Father Kuriakos, Malakat, Muksiang, Father Kirafin, Hasya, Muksiang, Father Himan, Topo, Muksiang,
Father Henry Barba, Mountain Name, Father Richard Rathap, Mountain Name, Father Gambolan Kurba, Mountain Name, Father William Kuchur, Mountain Name, Father Protestant State Noma, Father Western D. Marvinian Noma, Father James Carmaclau, Satsniam, Father Nicholas Marak, Satsniam, Father Francis Undiam, Father Robbie, Maynard Terry Undiam, Father Francis Hart, Bosbokna, Father James Money, Bosbokna, Father Elias Dar Harsotul, Father Sony BC Larmai, Father John Larmai. Ikutle yaki JCYM ikunro bagi manfaat pada yang ini jenis nyapa yang besar pada pledge boniti any portion ya u secretary yang kesenjuk rangba usa have you back nyam nyapa wan. Happy feast to you all, dear Father. On behalf of Sanjog Kisaramba Jawai Diocese, Sanjog Kisaramba Jawai Diocese, Sanjog Kisaramba Jawai Diocese, who represent the lay faithful of the Jawai Diocese, we express our gratitude to all the fathers who have rendered their service for their hard work and dedication to works in different places of our diocese. We thank God for giving us Reverend Bishop, and we thank God for giving us to you all fathers who come to work in our diocese. We are grateful for your service. We know that many of you find difficulties and hardship to work in our area. We thank God for giving you to our parish. We are grateful to you all, Father, who are working in all the 18 parish of our diocese, and to you all who work in different institutions, educational institutions, including South-Based Center, the seminary, and the fathers in Bishop's House. Also the father in Boscopana and Mendieti College. We are also express our gratitude to all the sisters who are working in different parishes and in different convents, and especially to you who are present with us today. Good afternoon, semua crowd. Yang kita pada jom kedua diocese di bawah keluar banai ti keman ti kedian bagi tray ringkat bagi barar di batrai hai kini di dong di thai di sini wat pada di barar ini jumlah akan tersusu ya jumlah akan brand ting ketelit jadi Imbrailing ba bagi harap dan jempi barok pada di farar gila dan tray dan masuk haganay kepada sini. Ya imbrail kepada di barok di pada nalu di head kekis kiramba balang
ilang pa, ilang tumigi kinasala, ibalawan represent naging paris of welfare, banwan bantanan bram yang kaswi bram jam kilang jam jungi. Lama penjeram, ngi kumki, pai lumet jam kejuai rasis, ngimla akan simple yang dia bikin tuliskan jam kihara. Di Barari, di Batrai, Hadanai, Gadong, Kakhan, Jungi. Di Duai, Kerpan, Bawblai, Un Kerkui, Un Aipi, Gamet, Kubakwai, Kubakia, Wakinala, Batrai, Shiran, Hadanai, Gadong, Kakhan, Jungi. Saksin Ngai, Blai, Kerpan, Kasibron, Kubasuki, Tibara, di Barar. May God bless you throughout your work. In your daily life. Thank you very much. Congratulations. Ya kilang power, kilang mi bagi sana semua. Kilang power ya beta di HMP, di Buram MP, ya kilang dok. Wada kini license, kiba represent ya gracias. IAP, ijingai barik, raisim ya gini ijingai. Kum betingai sebah kadat demi semua demi ipada yapi ifadar pibatrai ha kane kebrisawan ha kane kari kasih dia demi reisbun. Thank you. Allah power is semua jemi, lakukan tajuti. Ipa janglai berlambang berkabangi hari ini. Dia harap tengok bishop jemi, harap tengok iparar baru bertrai krisis jemi, bagi berdom kami mental dalam krisis jemi. Asyik regalan berayat play yang ipa janglai, lalu di Sairangwa di Long Kemi, disenjuk di Sairangwa berkai, ya di Samla sampai Boro, tiba lawan mentari sini bantuan mentari jeni, banyak senok tilang pagi. Sikadaya yang ia kecingkaman, abayu di bagi baju oblay, kiwan, bagi duai, kesyani. Nama apa? Ahmad Jopi, nilong dilendo, bat kumapi, nilong kecingkelok kecingkelan jeni. Ahmad Jopi, nilai dilendo Jopi, bat kumapi, nilong kecingkelan jeni. Semua ini bagi lawan berkesyani, bantuan pangkang mentari sini, dari buat kipor, bagi tulut kipor, bantuan berbentar jeni dilendo. Tunan tenju syuri jeng wajni, nama kecing klan jemi, harga kamen sil, menteri, pendek sakramen jemi, syong harjeng lep hajni, berengkap kecing kersan jemi, bagi jeng luar jemi. Kumba, tulis syukur nama lagi kecing asal hajni, yang ini manlosem, PI ini kecing asal namju kami ini sih bagi diocese dan ini diocese ini long keba kamplan ini bagi diocese kami ini sisai bagi ini jangan pakai boleh yang ini lengkap. Jika besi bodoh yang ini sistem bagi kita kibaya lawan masukkan bagi bantuan bagi ini harus jadi kelemahan bagi sekali. Ibu besi kepala yang jadi sistem kita bantuan isu oleh bantuan ini. Dan berdoa untuk Ham, untuk Pop yang kita kambang, jadi kum dilendo, dan pendek yang kita kambang sakramen. Di ayu blay, we yang sebelum jumpa jumpi, bak mulai berpor jumpi bak kesyani, berpor di duai. Unang tak say jangan jika ku kalau jumpi we. Bak duai itu, berikan yo, sibun dilendo, agar kita diocese jemi. Di kulai sibun, kulai bagi mat, dan ku berdoa yang kita. Di kum kuai kajing kuberan. The distribution of the holy oils, as it is announced, is given only to the parishes and the institution that is recognized by the diocese, and not individual priests. It is given to the institution, and the priest will share the oils from the institution. And then please let the brothers
distribute accordingly. They know how to distribute it because everything is measured. So if any case that is not sufficient, then you can come and take from Bishop's house. Thank you so much. And all the priests, sisters, and brothers are invited for the supper in the parish. Thank you very much. God bless you. Tuminenlang, bantuan, berikut yang siapa ayu yang play, yang berlagak juga tu play wa ayu yang berlagak si. Kalau berapa upah, berpun berapa siang berpun. Kalau berapa upah, berpun berapa siang berpun. Kalau berapa upah, berpun berapa siang berpun. Gudulur bukit tamu Jisu, butir sahabat kuat, kumarian dari rapi Kristen, saat ketemu Pak, berkuat manusia berkuat. Amin. Ini roh yang Yesus Kristus.